Appreciate that, Paul Lady. Bapak dan Ibu yang terhormat, selamat datang di Bandara Internasional Sultan Hasanuddin, Makassar di Maros. Silakan tetap duduk sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sapu pengaman dimatikan. Terima kasih telah terbang bersama Citylink Indonesia yang dianugerahi penghargaan oleh Skytrax sebagai maskapai bintang 5 untuk penanganan keamanan COVID-19 dan maskapai berbiaya hemat bintang 4. Akhir kata, lidah buaya tak dapat bergetah, kalau matang siap jadi puding. Para penumpang selamat berpisah. Terima kasih telah terbang bersama Citylink.